Daratong bilingap atong ikatok-patok. Patok. Usam di. Batok. Otro po. Otro po ka patok ron. Mga gaon. Daratong vitamins. Sa tayo demonyo ron kay naglisod may kalibang gahapon. Kaya na sa gaon. Kanalan sa paksay gahapon kigol. Chunod. Ang vitamins. Ang vitamin si Lolo. Wow! Nice! Lolo, namuwak ka. La! Magan, okay ni! Sampai na! Wow! Sama, di ko nyo patilawon na. Kung hang, hindi ko patilawon ka na, dili. Agay, mga na ta. Ay, nalaos ko abab. Tripix na to, sa tripix. Tingog na yun! Gimingaw na mo ko pre, pre. Saman, Anong pa sakit diri sa kugo ba? kanya mo gingon? Gimingaw ka para sakit ko, dyan eh? Oh, tagkugo ba diri ba? Asam mo? Pukpuk ko na to! Adi na mao. O, saman ba? Sudan ba? O, sudan? Oh. Kadang kawan mga bumba, mga nana. O, yana ba? Labi, kawan kadang putok-batok. Hey! Putok-batok ano, bili ba niya kaging-kingon ni mo niya. Sauso ni mo gami kay nga sauce ba? Susos. Kaganog sili. Ni trapo. Trapo pa. Kana pre, lamay gina pre. Ang imong dugo na, 200/91. Adi nagsaka lagi. Zero ra na. Bunang pundok ng laway O, sa'yo tubot siya ma? Laway. Abot ha. Kapidle ba de og simong naw. Ako lang kilok pa daw ang kamot. Kapakong pa sa mutang kuko. Sige na! Mga gaon, siya sa mo kay ato sa mis tabugon kay magpalipig pagkatok-katok ko no. Goodbye tomorrow morning. And the sunshine every time in love sentence. Goodbye tomorrow. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga gaon, daratong bilingap atong ikatok-patok. Usam di. Batok. Otro po. Otro po ka patok ron. Putok-batok, putok ka putok. Batok, di ay. Aw! Pabuto rin sa takugo. Anong sa ka din hagla na tikoy. Mga gaon, ato saning lapuan kay paraoke. Pare, pasok. Dogay ba ako ni pasok ito ko? Bitay mo kami kung iring nas kulo yo. Magon, ato na naglapuan. Magon, liso. Human, lauler. Human, asin. In English, ayodize. Ayaw dai. Magon, manay labas. Ahos, luyag, Bombay. Magon, ato rin takam. Magon, atong pabukalan. Sod sa 5 katuig. Magon, ato, okay na rin. Atong haunod. Humot. Mga gaon, atong ikatog katulo. Human mga gaon, atong tusok-tusokan. Ihakap ko na si Maron. Masaba kayo Asula ko. Human mga gaon, atong ligonog suka. O pare, Sabagay ng pare naman. dito ko lang inan mo suka nga pa preasyom na. Maot ng naong Maron. Sambok ka rin. Unggo siya. Wala sa baho pre. Kanala yung putang yung plasi po rin. Baho. Ransoy. Ay, agay. O ay, gaslit. Sunod mga gaon, asin. In English, ayodize. Ana siya. Wow. Human mga gaon, atong ibuwan sod sa 5 ka oras. Ayos na rin mga gaon. Kaon pa. Alugen mo. Magitirong utok. Murago na mo si natete mo si naghapon pre. Mga gaon, daratong vitamins. Wasa tayo demonyo ron kay naglisod may kalibang gahapon. Kagaon. Kanalan sa paksay gahapon kigol. Diyan sa mo mga gaon kay amo sa ning tiwasog hiwa.
Goodbye tomorrow. Pre, naapog ko'y bagong duwa, pre. Tama na. Phil Lucky 777. Ang nakanindot ano niya, pre. I-register ni mo na kay free spin. Tara nga. Of course. Aba? Tingnan ko no, para mo tuo ta. Spin ako. Lay. Ha? Tuyok na oh. Lipong ginilan. Random. Ga. Oh, 669. Ano na kasayon? Pre, mo withdraw ni mo, pre. Kung mo invite ka og friends. Kasayo na Of course. Ano sa kasimple lang Phil Lucky 777. Wow. O ya, pre. Karon, pre. Duwa na tagsugod na. Da, pre. Kanay ganahan ako nga duwa, pre. Kanay. Wala. Bank hits. Ha? Wow. Kanay. O, basta mawala to, pre. Tara. Basta Bislita, bank, oh. basta na bank. Pre, magsugod na ta, pre. Ato na simbolon kanay nas babaw, pre, ha? Ah. Bisa gasa na. Patata ko nandid. O, banana. Patata ko nandid, ha? Ay! Makalinga ka manim kacigit-sagit makulblaan man tayo. Naski. Sige. Agad. Gawin. Oh, ha? Kolek. Oh, ha? Ano na kasayon? Mga gaon, unsa may gihuwatin nyo? Download na og register sa Phil Lucky 777. Para malingaw mo, para mahappy ang inyong love life. Pahimang no, mga gaon. Sugal responsibly. Mga gaon, magluto na tatatsus. Matika. Sunod, ang lamas. Coco Martin ang lamas. Ikobo. Kama na gaon, may mekos. Tornado. Oh, minayo, gana na. Sige, mekos pag yun. Oh, minayo. Ay mo kami na ron. Likoy ron. Sunod, Hostel Sus. Madali. Hostel Sus. Kama ni mekos. Tornado. Sunod, patay susuka. Madali. Sunod, tornado. Sunod, magic sarap. Sunod, Ginisamex. Come on, tornado. Mekos. Sunod, ang bata-bataman. Ang vitamin si Lolo. Wow! Ganay! Wow! Wala po dyan eh. Wow! Mura na eh. Mekos, yakong! Pagkakalisan! Mga gaon! Okay na rin! Pagkamartay sila, wey! Tayo, pe! Gaya nang gamay lang, isa ba ka nang isili? Okay! Ay, sa muli. Isa ba? Isa. Magan! Okay na nito, sos! Mga gaon, okay na niya itong ibuan. Mga gaon, mag-cooking ako. Mantika. Mga gaon, okay na rin. Mga gaon, gubat na rin sa ligan. Oh! Ano rin siya pa sa gubat ko na marawi. Dako yung kaibigan. Pipigas na ako. Pumatay na. Balbagyan na. Delikado. Mga gaon, ato na yung hugasan. Kay, magsikan prita. Mga gaon, ato na pong patudon. Kay, magsikan prita, kumanan eh. Mga gaon, ato na yung chicken fry para crispy. Ready!
Magaon, atong balihon. Ano? Astilan! Astilan! Good kayo, oy. Wala. Magaon, okay ni. Sampai na. Wow! Tama, di ko siya patilawon na. Kung hang, hindi kong patilawon ka na, dili. Agay, mga na ta. Mga na ta. Mga na ta. Ngagaw na to na yung bobo ng sus! Isbo na. Dito, pikas. Ngagaw! Eating na ngagaw! Ito na. Saan ka din mapakaon? Eating na! Di ka gonggong ka. Baga. Ano? Ano ka? Baga. Sulbong ng sugod. Tawag tayo ulit. Sakay. Hindi ka sakit. Here. Tap. Ay, lang po abab. Ayok ba natin man? Sudah mentah kayo sakit pa ngipon. Kawala na to. O balik lang. Ito. Benda. Rikil, gilak. Ikaw, gilakwan. Apa sipon pa? Dami na. Sabi mo gano'n? Sili. Oh, matabang ka. Makabol? Oh. No, nagmaglabaw lagi na ang duha. Bawa. Grabe ikot kayo na. Kayo. Grabe ka nyo. Grabe ikot. Grabe ikot. Grabe maganaw. Ano, piyaw naman ka? Wala ka pagsiyo sa kwan? Ngagal! Lenek na! Wow! Idek na pero... Hakop pa lagi. Lidik, hakop na. Sarap. Shoutout! Og shoutout ko ni Carlo Orsal og kami si Palay og ka Tiljen og ka Daryl si Palay. Shoutout. Og ka Atang og ka Franco og ka Brexley og ka Made. Og ka Simon og ka Pimpim. Oh, shout out lang ko ni Pobreng Uyamot. Shout out! Ronel Mi Paranom. Shout out! Paul Alexander. Shout out! Niraw. Shout out! Jackie Omambak. Shout out! Arman. Shout out! Thank you. Shout out kong CJ Akisulade. Shout out! Dodong Mars. Shout out! Jinemy Casol. Shout out! Cedric Ursal. Shout out! Skeptron Manggobat. Roeso. Shout out! Shout out sa Castor family from Madaya, Bukidnon. Shout out. Mary Joy Biringil from Inayawan. Shout out. Yela Serna family from Logo. Shout out. John Denver Pakix from Danau. Shout out. Kada Best from Bugo City. Shout out. Tariao family from Zamboanga City. Shout out. Arturo Antipala. Shout out. Justin Ignacio. Shout out. Mario Bonsit from Hilutungan, Kawayan, Masbate. Shout out. Johnny Fernandez from Negros Occidental. Shout out. Shout out ni Jason Estrada. Shout out. John Del Campo from Cebu. Shout out. Wak Ashan. Shout out. Howard Ondiano. Shout out. Raymond Tap from Lanao del Norte. Shout out. Kristen Maglasang. Shout out.
Shout out. Shout out. Shout out ko Lorle TV. Shout out. GP from Lapu-Lapu. Shout out. Balingan Jason. Shout out. Brian Cabingas from Waikiki, Western Australia. Shout out. Sugala family from North Cotabato. Shout out. Ardix Barintos from Bicol. Shout out. Juniel Mundigo and Manggubat family. Shout out. Piños and Winsislo family. Shout out. Puerto family from Cagayan de Oro City. Shout out. Abiliosa family from Taguluan, Misamis Oriental. Shout out. Shout out kang Rick Joey Albert. Shout out. Sean Hexley. Shout out. John Harold Andren. Shout out. Richie Balonos Contestable. Shout out. The Boy Masangkay. Shout out. Jordan Rabino Cuprado. Shout out. Chris Matinao. Shout out. John Eric Simblante Untal. Shout out. Rio Abonasio. Shout out. Og shoutout lang ko ni Sherlyn Barra. Shout out. Gabriel Totod Concepcion. Shout out. AJ Moya Palomar. Shout out. Bernard David. Shout out. Alpats. Shout out. Christopher Robert Pareño. Shout out. Rogen Catolong. Shout out. Josephine Momar. Shout out. Shout out. Shoutout kong buhay manlalakbay, Ikiltado from Tagum City. Isayo Ibab. Tasol Pamril from Kanunan. Shout out. Philip Junior Cadillo from Kaduan, Cebu. Shout out. Kalis family from Davao and Liluan, Cebu. Shout out. Bobby Vlog from Hong Kong. Shout out. Jan Aranyas from Sara of Talisay, Cebu. Shout out. Baguio family from Mantecao, Misamis. Shout out. Hipulan family. Shout out. Big shout out to Jerry Bahayo alias Nyoko from Gibitnil Island, Cebu, Philippines and province. Oh, sa to Master Cinder. Dindo Octavio. Shout out. Kinfield Jan Silib. Shout out. Lini Batistil Bergosa. Shout out. James Kyrie. Shout out. Renald Kilsado Obias. Shout out. Richel Ochigo Pachico. Shout out. Troop Pinsif. Shout out. Sa itong mga gaon. Shout out. Sa mga nag-una ni comment yun. Edgar Gordillo. Shout out. Daniel. Shout out. Janel Ordaniza. Shout out. Ryan James Tugunon Villaruz. Shout out. Mary Chris Bernas Ladra. Shout out. Shout out agawan from Daman. Shout out. Rods Tudlasan. Shout out. Paul Alexander. Shout out. Nolpo Amudia. Shout out. Rubilin Kazibas Pakiding. Shout out. Shout out watching from Abuyog Liti. Shout out. Apollo Caballero Agaon. Shout out from Ronda, Cebu. Shout out. Rosalyn Rochi Mayor from Isability. Shout out. Saikong Nailhan. Shout out. Rufil Sinilong. Shout out. Bilanduilba Galit Rico from KC Riyadh. Shout out. Marlon Mera. Shout out. Shout out mga gaon watching from Riyadh, Saudi Arabia. Shout out. Mac Berry. Shout out. Shout out nyo sa probinsya niya sa Masbate. Shout out. Dindo Octavio. Shout out. Shout out nyo siya ni Rami nga pares lagnaong katong nagtutoy sa Great Horse. Shout out. Talarion Pacaldo Jason. Shout out. Shout out nyo sa tanang taga Negros Occidental. Shout out. Zanjo Badinas Portaliza. Shout out. John Borlas. Shout out. From Tagum City. Shout out. Chris Regimi Genelza. Shout out. Aldwin Izo. Shout out. Good evening mga gaon. Pa-set out kang GR Izo. Shout out. P Izo. Shout out. Ninya Reyes. Shout out. Iko. Shout out. Junre. Shout out. Christian. Shout out. Elisa. Shout out. Og ni Jenilyn Papart. Shout out. White Tintin Part. Shout out. Watching from Tanay City, Negros Occidental. Shout out. Oriental yan. Shout out. Sa wapa man sa tao, ano? Comment lang mag-otro. Wow!